Azul. Taṣebḥit n wass n lǧemɛa. Ddut-d yid-neɣ, une petite balade du côté du monument. Ara tt-id-nebdu. Dagi d lmonument. Ha-tt-an la bagarre, yeɛni, ma ṣṣbeḥ. Ha, ha. Ddunit akk teqqel d ddreɛ. Atan dagi la cinémathèque. Voilà, i yettwalin. Hada kini la daïra. Kan abrid de l'artisanat. Voilà, c'est le centre-ville. Alors, zdat l'artisanat. Voilà, nessaweḍ ar centre-ville. La trémie du milieu. Voilà, tettwalim akka daki. Voilà. Ad wen-iniɣ ass amerbuḥ. Anda tebɣum tilim, tanemmirt-nwen ar tufat.